ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡ ꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯔꯤꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯗꯦꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯆꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯗꯣ ꯁꯅꯔꯤꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯁꯅꯔꯤꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯊꯧꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯔꯤꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯝꯕꯥ ꯂꯥꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯣꯝꯗꯕꯨ ꯇꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯃꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯜꯂꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯧꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯩꯕꯗꯣ ꯅꯆꯨꯡꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯏ ꯎꯁꯤꯇꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯧꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯊꯧꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯜꯂꯧ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯦꯞꯀꯦꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤꯅꯥꯏꯁꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯄꯨ ꯄꯥꯡꯁꯨꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯀꯟꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯣꯟꯅ ꯁꯦꯡꯒꯧ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯪ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯃꯧꯅꯅꯦ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯏꯃꯧꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯕ ꯀꯩꯝ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯣꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯥꯏ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯐꯖꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯖꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯏꯁꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯅꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯧ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯊꯥꯅꯧ ꯍꯧꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯕ ꯅꯃꯧ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯈꯨꯝꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯗꯃꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ
Machanupa ahalgi wahai kharadu tarabada phagadra hairaga thariktu phamduna leirambadagi phingna hogattuna machanupa na yengna sauna asuna khumi karigi phajadaba aidine amu haikibu wada anira hande migi khangadaba nate aina ne ngasi hingise migi khanduna hingba nate mama aibu nusirabadi kaigino mama aina haiba wa mana tadriba aidi yade asi haiduna machanupa ahalgi manaktagi amu ngang-ngang-duna thongalomda laklami thari mama aina haibawa haujikti moi chauraklebani na amata tadri aning-aningbada tawri aduna ne aisu aningba oina tawragi thongoida chaka mata thongo magi thokpa amada ngang-ngang-duna chali somda thoiba mama na ngang-duna chatkibadada asuna tapna soli karam ngangna doino ekhoi mase ahal thangsida ngangna bo thoknu wadorida lohungbadi kuiramaroi Matamdi khanghaude numidang wairamgi matamni chingyagi thel amada thauba amadi sanarimbi makhoi anido unaduda wari sanaduna leirami thauba sanarimbida nusina yengduna tapna asumna hairami kuiraroi sidaidi natomda hingba natomda leibado tawraroi aigi nakta lingdana ekhoi miyamga hau tawduna harauna tayamna leiradoin wakal nungaitaba kaisu tawranuko Hairakliba wahai khara asida sanarambi penjaba haibado oirami asigumba thawbagi mawung matau magi damakta khanbiba kaya asini mana thawbabu asukki matik nusiriba kala leitre pukning sontharakpa matam aigini haibada kana ama ngasigi taibangda leitre haidana ninghannarakpa matamda magidi mahaki mapuroibu oigadaba ta thawba lei haiduna masa matumda chauthokse Sanarimbi thawbada yengna asumna khummi Ta thawba lohungbase pikne loisinse haibasu nangna mayade aigini haibada kana leibasu natre aduna yumthangnaba ibungepa inonebo kayada aine hena awaba pire ai nungaite khutta sil leibanate araiba kharana lohungbase tawrabadi hayingna khoimana aina umbo yamna purakte haiduna aibumo thina tawrabadi Thawba sordo asangba mohondokche aduga tapna sanirimbigi makhutto pairaktuna asumna nuksina hairaklami kaishu khangano aina nahi imagi magol ningthina khangi aduna aina nangidamakta kaisu watna bahaiduna sel pigini sanarimbi aina pidoriba sel makhaisina nangi awat apa pumnamak layu wahai asi haiba loirakpaga loinana thawba senthom khara sanarimbi mangonda pirami lauroi haisu yadabana pire iba sel kharado harau laromi aduga asumna tapna khumlei sanarimbina ta thawba nangse isornai gidamakta ngasigi taibang palasida thabirakpani aise nangi loinabi oigadaba laibakse thamban salabani nangnai gidamakta tawbiriba mayamse ai pele dasingna nangai gi amato oiraga khana chaina yaudana harau leiseko Manumagni aina supamsaba thamoina khoirajabi nangse ayoiba phangani haina khanbada kayagi matik harauze kayagi matik penjariba sanarimbe nangaibo punsigi thadokanuko punsigi awanungai thengkhang kayada mayoknaduna ngasi hayeng tamba ngamdaba miyoibane aikhoigi punsi khongchase punna chakminasiko asumna nongma sima haukhirami Matamgi khongchati khanghaude nongma haukiba haujikti thawba amadi sanarimbi miyam khangna lohong kaidong balori pamde hairabasu kaidi upai lei tharik mamo atombibu lausinba tarami adubu ningsiyu haibadi yaramde hena sauningba haibado oirami ma khaknate yum masigi mau ahal oiriba ibe haibi mahaksu manemga chakmane yam thina saurami mahaki oibana maramna sanarimbi ase lekai miyamna nusi amadi masak matau hauna lonchat khangba miyoi ama oirami aduga mahangna masigi tayona bo oiramido masina maram oiduna masa matomta chaktuna pendraduna mara lektabi manaunupi sanarimbi bo mahangna nuside yeknabi amagumna khalami nongmagi numitni mau ahal oiriba ibe haibi amadi manem tharik makhoi anido sanarimbi mahakna maninglomda phi suduna leiringai wari sanarami jamna sanaba wari nate kai tausige karam tausinduna mahakpu otsige haina
chingba kaya ama mani mamona tanaribani. Ibe haibi manemda mirak narak yengza tapna hairami asumna. Aini pamde lakpa matamdadi ima nangna penaba ahum pokyano pireba adubu inaw sanarembi asina lakpadadi kaisu purakli masibu imana yaningbro. Ho aduna bu aisu nangonda luna tauri nangi michang changduna magi mayukta lepi ngaiko ado aikhoyani hauji kairosi haibano hayo nangna haibado tawradoini imadi imauna pengani haibado tawsi he mana henba yabrado seita masi nupise aidi sungnong he nusideda ko ima namongna haiduise munna tabiyo ko horen chak chabada yumsigi nupasu leiroi thabak sulla loina chatkidoini masigi talak yengduna ne asum tawdoini mana henjang thongi matamduna ne imana mabu kauro tanza aduda aine hensang aduda thum mayam ama hapage adoidi imana cheiba phuba yarani dana maram chamba haibado oiragani. Mamau ahalgi phattaba wai khara lu tarabada manim oiribi thari mangak adu nomdana yaine nangna haibado adudi adu hekta tawrasi tangna phangba tanza se manghanba yaba nati masigi nupi se yum sidai kari no maral siba yaba siragane chalhan kinaba tawsi yum sida ma ama leiba haiba se nungai ba hongna dedo mahak se ek ubadane phuninge aidi magi ni haibada kana ama leiba sunati aikhoina ni maral pangpi da pibadane akaiba magi damakta lipi dawne mabung mapa leiba nate do asi haiduna phattaba mani mamau ani do nokse sanarimbi haibi masak matau phajabi nungdam thibi ado fistu baloirabagi tungda cha ising thongna ba haiduna manimgi manakta laktuna asumna hangatche ima namau chak thongage ngihaglerdi itaiga magasu chak chaba laglani kai thongjo haige hensang asibo tharik nok minu mi tawna nusiba saduna asumna nahangai ga manadana haireklami isi adugi oire adu oirabadine chakhumdane thongba yaba araiba ama hekta thongu imauna bu thongadine adum hawi nasi asinane thongadine saba gayade manimgi wahaiduda nukphet tawi nahangai ga manadaba mataw asida sanarimbi manimna mabu nungsibire haiduna yamna harauje mabukningda aduga chakhumlomda lakle aduga chak thongi chakhum aduda chak thongri hairabada mateng tawbige haibagi wakhalonado ibe haibi mahakti mafamda leitedo nakal amaromdani thabak subamdani thabak sudana mayamdo awaba dubu kauthoknaba haiduna lekai mauna ha amana asumna haireklami lekai asidani aikhoi thawbagi ibema sanarimbi mukphabane mi leitre ko asuk kuina khunna sida leirakpase maguba mauna ha aine thengneratri mingaula kaunaga marola mafariba naraibak yam phai ko ibungo nangse nupi khanbabu onthokna haikre asumna magi nupibu afaba amaromda puthokduna thagat pirakpa sida mahak mabukningda adoki matik penjaba haibadu oirami mapal thongdadi wa mata haide tuminna leirami lekai gi ahan nupi amana asumna mo hairakle thawbagi pukchil sidine kaibu haini onthokna phagraba gyan marol ama tariba onthokna chanagre makhoyani se asumna ngyak wari watai ama sanaraga makhatana makhoi thabak suba adubu hawkhirami laira macha oibana sin ama pangba matamda wai kawi haiba ama chimal aside haikheje harau asumak thabak adubu sukhirami somdana chakhum aduda chak thongi bado mateng khachik tabu tawbiba nate tawbiraktre haiduna waraktunasu tawde sanarimi mahaksu asumangamnaba honarami awa potlum kaya puduna lakpa oirubana amadi masa matom hingnaba honaba misak oibana thoini hena waba oide chak ising pumnamak loirabanina chakhum adudai thoraktuna maningi manakta laktuna asumna haijarami ima namau chai sing lojare kamdausige ngihangai khise haibro natraga chanaba tawrasira asi haiduna leiringai tanja sibulauduna somda ibi haibi mahakna mayamgi ensang aduda lona tomin thum loin hapkhre asi haiduna leiringai tanja sibulauduna somda ibi haibi mahakna mayamgi hensang aduda lona tomin thum loin hapkhre phalloi haiduna miyoi bana phatrabada phatte thingbinaba phanaba hidak leite haiduni
Thairik mamu atomi mahakna hangiba adugi pakhum tapna pirami. Karaide makhoi thabak suba chatkiba nupani do ngaiduna leirabadi kamdawni lao lao aikhoi hum jarasi nache do makhoi ge ka leramni khara he kauro hoi haiduna sanarimbi machi bi haibi mahakpu kawba laklami masigi kagi thongjiladuda leptuna tapna hairami hoi che tamroi che nanau chaklu jere chak jarasi chakhomda lakpiro wahai sikhak hairamduna cha ising adubu thina ba haiduna chakhomlom da changkhirami manaw aduna aswana tawriba sibu manna da hapte mahakti ahoina dum saurangrana asumna hasolhawi kesanna jabasu asum haibiya basida amukne kesanna duna hairi masak ase suknong he nuside laima aidine karino khangdi asumna sanarimbi chak ising adubu loina thirami Chabadi nuside haiduna chadaba tawramde aduna mani mamo makhoi humdo chakhum aduda ikoi koina phamduna lerami aduga chak adubu chanaba tawrami ibe haibi amadi thari sanerembi mahakpu khanganda mityeng ani do lonna yengne ingitni pinariba sanerembi chak adu hensang adubu haithaduna yamna hauna chakhom ama charami adubu yakliba thum aduda mahak masa matanta kijarami Thazade asumna tawgani haibasu mabukningda asumna khali kaino aibos yamna thomasibo hapkhrabrane haptena natraga henjang mahi yamda basida yaklabra tawrise mahangna asumna umduna khanjana duna leringai tanjadani ngasai makhaide domina lerambi ingna mengna wangangbi mani moidi bi tharik ado hekta magi haunabi du tawraklami he Kari izang kuthong no thongi base ibema nang se nusigi tawbun adubuni hekte hande nang na tawthorak pa thabak se pangsau da sauningi ta singna kana laitabani imauni phana phatrabasu icha tombagi ni haina pamjaduna laura abani pamdrabasu pamdana nusige luna tawge haibase yadine yumde sang thongbaga amatta hairaktrabu nangbo tanza do pulauduna machi ibe haibi mahaknusu hena do mateng tarakli hoine imana haisu haibani Kharadi henmale nati ina nangise aina thongba yawde haiduna thawina tawribro ibema aikhoidi ngehak sauningbagi chinda hekta haijabagi wani nangdine puknungda marom yamna thamduna tuminda laman khumibo oirene thamoida sokpa yawa khai khara hairakpada sanarimbi mahaki pai manungde tanik laure asi oiraboi haina khali mahakna soide lande haiduna praman ama uttuna chin khumni haisungamde aduna tumin leire Pirakliba maphamda sirakpa moral adubu masana yajarami Chak adu chadabi mani mamo anido manaduna hagottuna chatkhirami mapham adude machi amadi manena chatkharbada tobam khangre tasingna amadi chak amata chakhiraba sida tasingna nungaitaba haibadu soiramido aduna tumina lerami charuk mapada chinda tawdana mathwai nungaitana mathwai wahak nungaitaba asida asumna masa matonda haise Aise, yumsida leibada yamna chanadaba haibada oiramali aduna aisebo yumda hanbana paradra khangde asi haiduna chabagi chaiduna leiriba mayam adubu loisinaba muhne hai singba oibana mapuriba amadi mataygi hensang saruk adudi amuk mahi khara haptuna thongbire haunaba haiduna matamni khanghaude numit yungba chikpa matam aduwaini thabak suba chatluba nupani do yumda halagle Waga wabaga cha ising thidokuna thamamba adubu yamna hauna charami thoiba manaw nupada yengna asumna hairami natai mana thongbaderi inau pisanari bina thongbane heli hawbase na chinthi haini ngasigi charuk mathela sibu loina haw warambagane loina kokli tawrisi thawba no phettawna khumi oidaso adudi nanawna khanba nupi obini Asumna wari tawna cha ising adubu chaba loiraga magi kada laglami sanarimbi thawba ubada cha insang kamnobige adum hawbra chaba yadabra haiba yayi yam hawi nataina phawba yam hawi haigraban itay mana thongba dedi nangna thongba ne helena su haikre ngasai tawkiba thawdo ngangkiba wangang sangang pumbadi mapuriba mangonda mahak tamnedo tomina sumak losinduna leirami sanarimbi tapna Waramani tabak chalubagi aduna ngehak pothabiroba
ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯕꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯧꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯆꯪꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯆꯨꯔꯤ ꯊꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯩꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯉꯖꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯋꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯉꯤ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯍꯜꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯄꯨꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯦ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯣꯃꯣꯟꯒ ꯇꯧꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯡꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤꯅꯦ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯆꯤꯡꯅꯕꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯉꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯍꯣꯏꯃ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯅꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯗꯨꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯩ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ
Karino nang naharidubo. Khangdi aduda aina harise aina hainingduna haibenati imanne nangonda hayu haibagi aina do wafamse hodopagi wani tumamda sida mo khoidose sagottor adune ai tumoragi asi hayuna ibi haibi phetlauduna tumkhirami thoiba mamana haibani haibada wakalda sumna khali Karino ai khoima sina asuk yamna ahaloirapa matam sida phatribase macha mamogi kumhai yengduna harau mamong wanisite konduna leigi khandribase kaigino masibo haiphet wakhanda khali chimba lanadi wafam amata hairamdedo aduna tumin mahaksu pothakhirami somdana kamdauri sanarimbi pendaba pumba losinduna asemba minokna letengduna mahak harau leirido thauba sanarimbi ne yengna asumna hairaklami aina yumdagi thabak suba chatkiba matamda hayo Ima hoi itamo hoina nangbuluna nusina tobra natraga moina nahakpo tongan tahanduna thambra sanari bi momon tawna ho kari wahangno hangmiri budubo nangbo thokpa kari maram leidana ima hoi che hoina aibu thina tawdoino nupa nangbo kaisu tawde haibaduna penjab haibada oirami aduna momon tawna tapna makhata chirakli thawbana aduna takpadi nang yumsida harau leide hanadi na tomta leirakpani haujiti mayamga puna leibani karambana henge nunghaiba nangbo wakhal tarakpadai itomta hingduna leirakpa oibana masindi phai haibadi ai khangde chamane adubo aikhoi mayam nusina leiba sina heli haina ai wakhansida khalido sanari bi wakhal leibi oibana yumse kana chaina ba thokpa pamdabana mahak mapuribada minamle lan bulam drabadi kaibu tongni haibage haina khali nongma natraga nongma khangsanu haina mabukningda khali asumna numit asima haukhirami mathangi numini haine haire khangda tharik ayuk aduda hekta machanupa anida asumna hairami mangol adu thariba phitha adu phamduna ngasidini ima isani dane wafam khara hage munna taw Chaurakpa nangi haiba ama haujitini lekai sengba haibado oirabanina punna leibase ima pamde noibu nungsidabagi nate imana hairise imana nongmagi ahal oirakpa sida hairibani imana kallingaidane nachina naw anigi hingol anise tangkhai yengbirage haina khalli mamagi wafam asida machimana oiriba dido amana yengne tasingna mamagi wafam ase yaningba oiramde adubu sawandaba thoibadi mamagi chinthakta khumba tawramde adubu thawbadi machin khara phattaba haibadu oibana khudakta sumna saurangrana khontokta khumai karino de ima nangna haidubo nasai khoina yumsida harau leibase nangbu pamdabro ngamoi ima na haibudo nachai khoidi ima na leiri makhaidi punna leini tharikna hai ima ge tomba nangbu phattaba wakhana hana khanganu kaitawrage ngehang ki wangangan aise noibu pokliba naman nama adunane aina haiba wata khangidana tunggi khandunane imana wafamase ichada hairakliban phanoiduna sima nasadi ngam makata nane wa makata raklanu taningba soidre tasing lehorima harau namoni siga nasa hoine thabak chajarukige atopa wa makha mataramda nupani do thabak sufamda chatkirami tharik ningamdana lehowi aroibada asawba ase mamawa tombi sanarimbi manghon tare aduna mamabu hena sauningba pendaba haibada oirami aduna mamabu chaige khanna hekta kowi hai atombi maho tombi tabra tholo yam thuna ni mapa da tholo koi thaba tawde sanarimbi prap maningi manakta laklami aduga tahana ke hengi ma namabu ko bibaba nakhoga do piktharakun yaningde taningde ne nangarang ichanu pa tombada kai haiba hayo kai haige ba ingak ngakle sanarimbi maningi wafam asida aduna mangak ado haiduna asuna khumi kaisu haidi ma namaudi mana kai hairamge hoi bima onthok na su haikre he isanu pa se namdana nangi hek oida aitana haiba wafamda hoida hairamba mahakse hojikti harau nongmata yakhide nang
hatluga hairadine aina khutakta hatpa ngamgani hairisini wahai siga iroinana phet lauromduna mahak imunglomda changkhirami Sanarimbi mahakti taranga machatuna asumak lehorami asumna tawduna nongma nongma haukibana matam khara haukirami matamgi khungsati ahongba kaiba yadabana haujikti Sanarimbi mama haibadu oigadore adubu haujik phawa mahak tongan taduna yumsida sumak leiri masawai sangdre hairabasu manim amadi machina mahak puluna nusina tawba tawramdedo adubu mahak mapuribada hairamde ngamnaba sumak tawrami adubu maibu phina kayam kuina kuptuna thamba yabage yumsida tawriba magi nupigi oiriba phibam masibu khangbana ngasidi thawba mamada sumna hairami ima nangna namo otomi sibu yumsida tongan tahanduna thamba haibada oirabanina phare imana pamjaba nasa yum ama hongduna leikhre adubu ima ngasidi ima ichagi nusi khraba mari adudi tatpadabani Naitom hingba punsi pamba kana su leitabani minusi amadi nusiba masak khangdabi nangde naitom hingo asi haiduna thauba magi oina magi hingol sarukta yumma masaduna leirami mama tharikti phattaba lichat asisu semtokki haina khanduna nongmadagi nini humni haukhibana haujikti numit khara amuka haukhre macha nupa atombana mabu inthokpasida mahaksu tongan tarabagi machak adubu phangami aduna haujikti mahak wakhal tarakpa haibadu oirami aduna mamau atombi amadi machanupa tombada ngakpiyo haiba wahai ase hairami tharik tanikpa khonjelda imagi bungo atomba ima lali ichagi mafamdane ima lanjere ngaside aina aigi imaubu tongan tahanduna thammaroi mahakpudi imana ichagum luna nusina tawrage Asamna punna wakhal taminaduna amana amagi mating tawnaduna harau tayamna ingna chikna nungayai phana pankirami